Гәдоуҭа араион аҟны иҟоу азеиԥшҵаратә школқәа зегьы иахьа рышәқәа аадыртит. Ҳара аҭыхрақәа мҩаԥаагон ақәра аҭоурых ду измоу Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟны. Сынтәа актәи акласс ахь араҟа ршьаҿа еихыргеит 13-ҩык ахәыҷқәа. Иааит ашкол ахь ацара, чанабзиала ацара, чанабзиала ацара, хыла-хшыла ԥхьацара. Абри ашкол ахь иахьа дымҩахыҵит уи аушьҭымҭа аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Аҵара шықәса аартра иазкыз аныҳәа ааиртит ашкол аиҳабы Саид Гәынба. Агәабзиара, агәамч, агәыцқьара шәымазаат зегьы. Раԥхьаӡа акәны, иахьа ашкол ашҭахь шьапы ихызгоз зегьы, ашкол хәыҷқәа, шәеиҳабацәа шәрыгымзаат, ҵарамш шәҵааит. Ари ашкол аҩбатәи шәыҩны еиԥшҵәҟьа ишәзыҟазаауеит. Шәырҵаҩцәа, шәнапхгаҩцәа, шәанацәа реиԥш ишәзыҟазаауеит. Аҵара шықәс еизаз ирыдырныҳәалеит аҵара аминистр Хана Гәынԥҳаи Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡбеи. Гәыкала ишәыдысныҳәалоит хәыҷи дуи, бырги қәыԥши еидызкыло аныҳәатә мшы. Лымкаала ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьа, раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызго ахәыҷқәа. Иахьа шәара шәанылоит аҵара амҩа. Иахьа шәара иаашәыртуеит адырра. Ари адунеи аҿы шәымҩақәызҵо раԥхьатәи шәырҵаҩы ашҭаҿы дышәԥыланы шәымҩахылгахьеит шәыкласс ахь. Гәыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп ҳаҭыр зқәу ҳарҵаҩцәа. Ааԥсараки аашьараки знумбаало ахаҿқәа, аҟәандареи аԥхарреи зцу алакҭақәа. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп аҵара шықәс ҿыц аҿы аихьӡара бзиақәа. Еснагь ишәыцзааит агәалаҟазаара бзиа, азанааҭтә ҳаракыра. Ҽаанбзиала шәнеиааит, хәыҷи дуи, мышьҭабзиала аҵара шықәс ҿыц. Ушьҭымҭа Аԥсны даҭеилашаны даныҟалалак, уи иеиҳау арҵаҩы изаҳан акгьы ыҟаӡам. Иахьа сшәеигәырӷьоит зегь раԥхьа инаргыланы, шәоушьҭымҭа иахьа Хана Владимир-иԥҳа, Аԥсны аҵара аминистр, ари даараӡа ашкол азыҳәан иҳаҭыруп, ипатуоуп ҳАԥсны, ҳраион азыҳәан. Абарҭ ахәыҷқәа, шәыхәыҷқәа реиԥш абас иааӡаны амҩа иаханышәҭуа, убри ҳазшаз Анцәа дышәхылаԥшааит, зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҳара ҳаиҿцәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара аҟәша аиҳабы Адамыр Харазиа. Иахьа ҽаанбзиала Гәдоуҭа араион аҟны 28 школ рышә аадыртит. Школк, нас, аиҭашьақәыргыларатә усуратә аҵара иаҿуп, аха уи иаарласны ихыркәшахоит. Гәахәара дууп иахьа ҳраион аҟны 400-ҩык инарзынаԥшуа актәи акласс аҟны ршьаҿа еихыргеит ахәыҷқәа. Ҳраион еснагь иаман атрадициа бзиақәа аҵараҵара аганахьала, аспорт аганахьала, ауаҩра, ақьабз, аҵасқәа, аԥсуа қьабзқәа ирыҵанакуа зегьы рганахьала. Ҳахыҽхәаратә ҳаҟоуп иахьаҩсыз аҵара шықәс аҟныгьы имаҷымкәа ҳхәыҷқәа иреиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа изҭалаз, уи иара ҳарҭ иаҳҭаху азанааҭқәа, аинженертәоума, амедицина аганахьалоума, арҵаҩы изанааҭоума, еиуеиԥшым азанааҭ бзиақәа, азанааҭ дуқәа алхныгьы ршьаҿа еихыргеит иахьаҩсыз аҵара шықәс. Иара убас гәыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп ашколқәа зегьы Аԥсны ахы-аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо. Цәыббра 1 ари адырра амшоуп, адырра амш еиҳау акгьы ыҟаӡам аԥсҭазаараҿы. Аҵарамш рҵо, ргәыбзиа, рхыбзиа еснагь рыжәҩан цқьаны иҟалааит, арҵаҩратә еилазаара рџьабаа бзабааны иҟалааит. Ас еиԥш иҟаз агәырӷьаратә ныҳәақәа еиҿкаан араион егьырҭ ашколқәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.